สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ mehˍ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Yuˬ veu laˇ leh awˬ, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le awˬ chawˇ paˆ kaꞈ caˇ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. YouTube paˆ hk'aˬ nyi g'a gaˬ la awˬ le naˍ, yaꞈ puiˉ aˉ chaw ngaˬ loꞈ la vaiˇ jaˇ ve mehˍ le. Facebook paˆ maˇ g'a ไลฟ์สด heˆ law, teˇ peu ไลฟ์สด a haꞈ le. Awˬ, teˇ g'aˇ comment taˆ la awˬ lawn. สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ gaˬ la peuˬ k'o, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ loꞈ la vaiˇ ve mehˍ. Mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ, a lo, chi teˇ hkui ngaˬ chehˇ kuiˬ teˇ taw le, a hpeuˇ สันทราย ciˇ ma awˬ, mvuhˇ yeˬ g'aˇ hteꞈ laˬ chehˇ ve mehˍ. Mvuhˇ yeˬ g'aˇ hteꞈ laˬ chehˇ ve. Chaw pawˆ pawˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Chaw pawˆ pawˆ ve awˬ lawn sha taˇ kaꞈ Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ loꞈ la vaiˇ a ve te a ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chi a ciˉ vaiˇ a ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ nyi g'aˇ gaˬ la oˬ leh, oˇ YouTube paˆ awˬ teˇ ha leh awˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ hpaˍ law k'o teˇ hkui aˉ hk'aw gaˬ la ve kaꞈ cawˬ naˍ le. Yaˇ ehˉ liꞈ cawˇ yehˬ hpehˇ oˬ mehˍ, poˬ htoˇ teˇ hteuˇ gaˬ awˬ lawn mehˍ le, shawˉ teˇ hteuˇ k'awꞈ te aˉ k'o nehˉ k'awꞈ paˇ awˬ k'o yaˇ ehˉ liꞈ cawˇ yehˬ teˇ taˇ k'awꞈ pa taˆ e yaˇ gaˬ awˬ le a loˬ. Vaiˇ jaˇ teˇ hkui tiˉ dawˇ kaꞈ. Oˬ, le teˇ hkui tiˉ dawˇ kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ nyi nyi, k'awˇ ha pa kaꞈ peuˬ chiˇ veu oˬ mehˍ. K'awˇ ha pa kaꞈ peuˬ chiˇ veu oˬ mehˍ. 10 ha pa shawˉ awˬ taˍ loꞈ e ve yoˬ. A loˬ, le loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Gaˬ la chehˇ ve le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ awˬ le. Laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ awˬ lawn mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ g'aˇ hteꞈ laˬ chehˇ awˬ lawn. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, awˬ hkawˇ kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ tcuhˉ g'a ga chehˇ a laˆ mehˍ le. Awˬ hkawˇ kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ hto laˆ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'aˬ nyi g'a gaˬ la-oˬ leh Facebook paˇ awˬ, oˇ nyiˇ ha leh awˬ k'awˇ chi ngaˇ g'aˇ hk'e gaˬ la-oˬ law mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ-oˬ mehˍ. Ceˇ maˬ awˬ kaꞈ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Awˬ lawn sa taˇ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le ka daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le chaw pawˆ pawˆ ve kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ ceˇ maˬ ve awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ-oˬ. Nuˇ awˬ mui faˇ awˬ ceˇ daˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, iˉ kaˆ kaꞈ uiˍ jaˇ ceˇ. Hk'e te leh teˇ hpaˍ k'o nuˇ naˬ ve iˉ kaˆ chaw hawˉ loˉ yaꞈ la k'o, iˉ naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ k'awꞈ biˇ seˆ tawˆ la leh iˉ kaˆ htuꞈ naˍ k'oˆ leh laiˉ g'aˇ dawˇ haˍ ve le. Chi teˇ hkui iˉ kaˆ hpawˇ tehˆ nyi hpawˇ kanˉ te paˍ k'oˆ ve naˉ, nuˇ awˬ ceˇ daˇ oˬ ve iˉ kaˆ leh awˬ mui faˇ oˬ ve iˉ kaˆ chi le. Ceˇ maˬ ve awˬ yaꞈ la ve naˍ piˇ g'uiˬ biˇ seˆ lawˬ lawˬ maˇ cawˬ ceˇ, haꞈ yuˬ g'aˇ heˆ ceˇ mehˍ le, taˇ dawˇ haˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw na naˉ le. Mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ k'awꞈ laˬ htehꞈ jaˇ k'o hk'aˬ hk'e naˍ maˇ shiˍ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˉ. Chaw pawˆ pawˆ ve awˬ lawn sa taˇ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ kaꞈ maˇ hpaw le ngaˬ kaꞈ. A lo, heh tehꞈ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Eˍteˍneˍ hpfuhˇ kaꞈ teˇ ha ve hkawꞈ ha hpaˆ, aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ teˇ ha pa ve teˇ hinˉ hpaˆ le, teˇ hinˉ nyiˇ ha, teˇ hinˉ shehˆ ha, teˇ hinˉ ngaˇ ha kaꞈ gaˬ ve law le. A lo, ehˍ maˇ hpaw k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ k'o haw ve k'o chaw mui a leh tawˇ yaw maˇ g'a ve. A lo, hpaw k'o e, aˬ miˍ hpfuhˇ aꞈ k'awꞈ hkanˍ maˇ g'a ve. A lo le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ maˇ kaꞈ hk'aˆ ve k'oˆ le le, aˬ miˍ hpfuhˇ e hk'aˆ. A lo, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ha kaꞈ hpaw e la yoˬ. Ponˬ laˇ ve teˇ nyiˇ ha pa gaˬ k'oˆ ma, ngaˬ iˉ kaˆ hpfuhˇ g'a keu ve shehˆ ha, teˇ aˉ leh ngaˇ ha, teˇ aˉ leh hiˉ ha, k'awꞈ te leh ngaˇ ha g'a keu ve teˇ ha pa ve aꞈ, iˉ kaˆ hpfuhˇ ceh ve mehˍ chi le. A lo, hk'e te naˍ maˇ suhˍ, miˇ teuˇ kaꞈ pa tcuh le. Iˉ kaˆ hpfuhˇ peuˬ jaˇ leh miˇ teuˇ maˇ daꞈ ve leh dawˇ ve le. A lo, heh tehꞈ jaˇ, mvuhˇ hk'aw hpawˇ k'oˆ a ma maˇ kaꞈ, hpu teˇ g'a yehˇ ve hpu maˇ cawˬ k'o, a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ kaꞈ haꞈ jaˇ mehˍ. Hpu kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ, hpu a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Hpu maˇ cawˬ k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ kaꞈ haꞈ jaˇ mehˍ. Le aˬ miˍ hpu iˉ kaˆ hpfuhˇ yuˬ keu tuˬ maˇ cawˬ k'o e, le aˬ miˍ iˉ kaˆ maˇ g'a yehˇ k'o e chehˇ maˇ hpehꞈ le. A lo, a ma kaꞈ hpu teˇ mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ tawˆ e kaꞈ naˍ maˇ g'a keu le. A lo, dawˇ maˇ tawˆ mehˍ, dawˇ maˇ tawˆ mehˍ. Ngaˬ hk'aˇ maˍ laˇ k'o nawˬ hui kaꞈ taˇ hk'aˇ mehˍ laˇ. Le, taˍ kehˉ hpfuhˇ e, teˇ htaˇ ve a le, ngaˇ ha piˇ a k'o e, teˇ chi baꞈ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ hk'aˬ ma gaˬ le kehˉ teˇ chi ngaˇ kiˉ lo ve, awˬ chi awˬ te caˇ tuˬ ve aˬ miˍ kehˉ a lo lo lo, aˬ ma kaꞈ hpu teˇ yehˇ ve, aˬ ma kaꞈ iˉ kaˆ e hpu g'a vuiˬ dawˬ a le. A lo, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'e taw taw kaꞈ k'ai law le. Aˬ ma kaꞈ hpu teˇ yehˇ ve le. A lo, hpu maˇ cawˬ k'o nawˬ loꞈ meh loꞈ hkiˇ kaꞈ ca taˆ hkiꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ le shu maˇ tcuhˇ tcuh laˇ. A lo, a lo, hpu teˇ yehˇ ve mehˍ le. Aˬ ma kaꞈ a lo, hpu kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw hpu hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh caˆ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hpu ca g'a k'o hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ le, hpu ca haꞈ jaˇ. Yehˇ k'o e yehˇ maˇ pfuhˇ le hk'aˇ maˍ laˇ shaˍ mehˍ. Laiˉ kaꞈ maˇ loꞈ e heꞈ htaˇ, OK le. Gaˬ la peuˬ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la oˬ leh, YouTube paˇ awˬ kaꞈ shehˆ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la oˬ law. Oˇ, gaˬ la maˇ awˬ lawn vaˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ la puiˉ jaˇ ne. Facebook paˇ awˬ kaꞈ le suhˍ ha leh teˇ chi awˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn. Nyiˇ hpawˇ ve shawˍ k'o teˇ hinˉ g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ chehˇ ve le awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Neˇ hui teˇ kaˇ hkeuꞈ ve maˇ heˆ law mehˍ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ chaw le kaˇ hkeuꞈ kaˇ hkeuꞈ jaˇ k'oˆ ve, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ nuˇ awˬ ceˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hkehˇ k'awꞈ hkeuꞈ le kanˉ te caˇ ve awˬ yanˇ yehˇ maw ve, a lo, kanˉ te caˇ ve awˬ yanˇ yehˇ maw ve, Le hk'e k'o neˇ hui teˇ kaˇ hkui ve maˇ heˆ le, mvuhˇmiˬ chaw uiˍ kanˉ te paˍ รัฐบาล kaꞈ mehˉ aˉ g'awˬ hpawnˬ daꞈ ve mvuhˇ hti la paˇ nyiˇ naˍ riˍ gaˬ e ve ceˇ. Mvuhˇ hti la paˇ nyiˇ naˍ riˍ gaˬ e ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ k'awˇ naˍ riˍ htaˇ k'awꞈ g'awˬ hpawnˬ daꞈ ve k'o htoˇ a sheh mvuhˇ hpeuꞈ peuˬ ve le le. A loˬ le, ha pa hpfuhˇ g'a caˇ maˇ kaꞈ kanˉ tuˉ k'o hkui ve yoˬ le. Maˇ hkui k'o maˇ g'a caˇ le. Hkui bvuhˆ leh awˬ caˇ maˇ bvuhˆ laˇ ve aꞈ teˇ yaꞈ k'oˆ le, hkui bvuhˆ leh caˇ bvuhˆ laˇ k'o nyi hk'aˇ suh le. Le maˇ kehˬ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ shu kaꞈ chehˇ hpehꞈ g'a k'o neˇ hui kaꞈ chehˇ hpehꞈ g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. A loˬ k'oˍ meuˍ jaˇ leh uˉ k'oˍ meuˍ k'o chi ve hkehˇ awˬ mehˍ le, ยาดมสมุนไพร le. Ngaˬ geh awˬ laˬ ve mawˇ law k'o le, chi le awˬ ha neˉ a ve mehˍ le. Awˬ kehˉ maˇ heˆ le, ngaˬ geh laˬ ve law k'o. Yaꞈ nyi chi kanˉ te, kanˉ tcuhˉ te jaˇ leh k'oˆ ma lo kanˉ te tuˬ pehˇ jaˇ lo. Laˇ hoꞈ hk'awꞈ caˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ e gu cawˇ le, ngaˬ kanˉ e te cawˇ, mawˇ e hawˇ caˇ ha loˬ. Yaˇ e nyi haꞈ shaˉ cawˇ a loˬ, kanˉ pehˇ jaˇ awˬ hpawˇ maˇ g'a nyi haꞈ shaˉ heˆ leh hkeh a heˆ. Hk'aˇ hk'aˇ leh chehˇ ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. K'oˆ baˬ k'o nyi ma tcuhˉ sha leh mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Paˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh a, chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ le, caˇ mehˍ, dawˇ mehˍ, zuhˆ mehˍ, k'aˉ mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Chi teˇ ceuˬ lehˬ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ a yiˇ teꞈ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ leh, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa ve awˬ kaˬ lehˉ lo ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ aˉ k'o, a maˇ loꞈ e tuˬ le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ loꞈ e tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ a yiˇ yuˬ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ nyiˇ nyi, yaꞈ nyi lehˬ, k'awˇ ha pa September ha pa awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi 30 nyi, laˇ nyi yoˬ mehˍ. Leh chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ, a coˇ yaꞈ ราชการ saˉ naˆ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve a shaꞈ 60 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi kanˉ te ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi kanˉ te ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o le, hk'aˬ hk'e le naˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ, awˬ hkawˇ kaˇ ve le naˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, chaw laiˉ g'aˇ te mawˬ leh awˬ hkawˇ kaˇ leh a, kaˇ laˇ maˇ kaˇ laˇ. Awˬ hkawˇ maˇ kaˇ ve le naˍ, kaˇ-o le naˍ, chehˇ nyi na tuˬ kaꞈ a cawˬ te awˉ chaw a hpehꞈ cawˬ leh teˇ peu-eˬ sheˍ mehˍ le. Awˬ hkawˇ teˇ peu-eˬ chehˇ a nyi shaˍ maˇ kaˇ ve le naˍ, kaˇ-o laˇ. Eˬ, kaˇ maˇ kaˇ ve teˇ peu-eˬ a ciˉ bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ le awˬ bon te leh. Kaˇ maˇ kaˇ ve teˇ peu-eˬ a ciˉ bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ. Eˬ, yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi yoˬ le, k'awˇ ha pa, September ha pa awˬ hk'aw lo 30 nyi laˇ nyi yoˬ le, chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ. Yaꞈ nyi kanˉ te ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve mehˍ le, laiˉ g'aˇ awˬ pon law k'o kaꞈ le yaꞈ nyi lehˬ, a cuˇ yaꞈ ราชการ awˬ hk'aw lo kanˉ te leh a shaꞈ 60 hk'awꞈ biˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le yaꞈ nyi kanˉ te ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Kaˇ-oˬ le naˍ, kaˇ laˇ maˇ kaˇ laˇ, haˆ hto laˇ mehˍ. G'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai gaˬ tuˬ awˬ pon kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. OK, Facebook paˇ-ehˍ. Kaˇ daꞈ laˇ Facebook paˇ-oˬ. Hk'aˬ hk'e piˇ le naˍ, Facebook paˇ-oˬ. Oˇ, kaˇ daꞈ ceˇ. OK, awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ daꞈ law le teˇ hpawˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ kaꞈ nyiˇ g'aˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ biˇ leh le, yaꞈ nyi kanˉ te la ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve naˉ. Le hk'e k'o, a shaꞈ 60 hk'awꞈ gaˬ k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ chaw kanˉ jehˇ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ ve naˉ, chaw mawˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo loꞈ-e-oˬ ve mehˍ. Le hk'e k'o, chi beuꞈ a shaꞈ 60 hk'awꞈ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chaw tcuhˉ caꞈ maˇ mawˇ lawˬ le. Chi beuꞈ chi le chaw maˇ mawˇ lawˬ mehˍ. 60 hk'awꞈ gaˬ-oˬ kaꞈ 40 hpaˆ 50 hpaˆ hk'e ceh teˇ heꞈ mehˍ le. Chi beuꞈ chaw chi maˇ mawˇ lawˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ hk'aw chehˇ leh kanˉ te ve chaw le mvuhˇ cha maˇ tsuhˆ leh maˇ hkeuꞈ ve htaꞈ pa taw maˇ mawˇ ve naˉ. Teˇ yanˇ law k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw chi beuꞈ chaw maˇ mawˇ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi le, a cuˇ yaꞈ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve chaw a shaꞈ 60 hk'awꞈ biˇ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi awˬ le kanˉ te ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi shawˉ awˬ lawn k'o lehˬ, yawˇ hui kanˉ jehˇ ve awˬ nyi taˍ loꞈ-e ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ teˇ hpawˇ le le kaꞈ awˬ lawn sha taˇ k'awꞈ kaˇ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, nyiˇ hpawˇ teˇ geh le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page awˬ hk'aw lo le Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ cehˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ naˉ le teˇ geh Laˇ hu hkawˇ hpaw na leh awˬ, neˉ hui Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Gaˬ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o, chaw paˆ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh chehˇ a leh, choˬ paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sha taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le nawˬ hui geh awˬ ve awˬ tcuhˉ cehˇ ve sha taˇ kaꞈ feu a laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Choˬ paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ mehˍ. Leh oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ le choˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sha taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ lawn peu te lawˬ teˇ geh ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sha taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ sha taˇ piˇ laˇ taˍ ve le aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ teˇ kaˬ le 70 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 80 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ teh a ve ceˇ le tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o nyi sheˍ le aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh yaꞈ shawˉ mvuhˇ hteˇ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ laiˉ hk'aˆ le hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ luꞈ la iˉ kaˆ htoꞈ ve luˬ ve seˆ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ อำเภอแม่เสรียง teˇ taw hpawˇ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ sha taˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ mawꞈ htawˇ kaˇ awˉ k'aꞈ nyuˇ taˍ leh le chaw aꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ luˉ tsuhˇ veu ve teˇ g'aˇ law k'o, iˉ kaˆ luˉ tsuhˇ veu leh suh ve ceˇ. Teˇ g'aˇ law k'o, iˉ kaˆ lawˬ lonˉ แม่เสรียง luˉ tsuhˇ veu leh le, iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la ve mawˇ k'uˉ tiꞈ g'a ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ hk'aw maˇ k'a loꞈ e leh le, shu yawˇ เจ้าหน้าที่ le k'awꞈ mawˬ leh k'awꞈ ga tawˆ piˇ g'a heˍ ve yoˬ le. Po htoˇ chaw kaꞈ le, a loˍ kawˆ jaˇ le, iˉ kaˆ chi g'a laˬ laˇ k'o g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw kawˆ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ sha taˇ hk'a dehꞈ hpaw naˆ mehˍ. Teˇ yanˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ hpaˍ meuˆ loꞈ la chehˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw lonˉ บัวลอย k'oˆ ve ceˇ le, teˇ hkui teˇ diˬ g'aˇ hteꞈ laˬ chehˇ-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ shu aꞈ kehˉ heuˆ jaˇ ve lehˬ, nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, อำเภออมก๋อย kaꞈ law mehˍ le, จังหวัดเชียงใหม่ law k'o naˉ le. Hk'e k'o แม่ฮ่องสอน hpawˇ shu aꞈ kehˉ jaˇ jaˇ ve อำเภอแม่เสรียง teˇ taw hpawˇ law le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la iˉ kaˆ htoꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve hk'aˆ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ hk'aˆ laiˉ yehˬ law mehˍ le, luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ k'ai taˍ peuˬ ve kaꞈ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le chi teˇ hkui จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ g'a ga laˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ loˍ ve ceˇ awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la ve htaꞈ pa taw le aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ maˇ leuˉ ceˇ. Chi maˇ maˇ e maˇ heˆ mehˍ le, nyi ma k'a peu ceh ceh gaˬ ve ceˇ k'oˆ ma iˉ kaˆ le kawˆ jaˇ le mvuhˇ awˬ บ้านศพ หาร อำเภอแม่เสรียง hpawˇ ceˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุบัวลอย k'oˆ ve chi teˇ diˬ htaꞈ pa taw iˉ kaˆ g'awˬ lonˉ loꞈ la leh, cuˬ kaꞈ iˉ kaˆ lonˉ baiˍ ve ceˇ, mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw teˆ keu-a ve hk'aˬ biˇ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ha k'aˉ jaˇ le. K'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le nuˇ อำเภออมก๋อย hpawˇ ve yaꞈ k'aw cuˬ kaꞈ le iˉ kaˆ lonˉ chiˆ heˍ ve ceˇ. A loˬ, chi hk'awꞈ pawˇ g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ jaˇ law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ lawˬ hk'aˇ suh iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ chehˇ-a ve law k'o le, iˉ kaˆ shiˉ pa ve iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw naꞈ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ to haˆ haˆ hpaw tawˆ-e g'a tuˬ awˬ pon, hk'e k'o gu hehˉ leh faꞈ k'oˆ ve yoˬ le. กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ kaꞈ 29 nyi te leh 30 nyi le, aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ-a ve yoˬ le. Hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve htehˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Htehˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ peuˬ aˉ leh ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ law mehˍ le 100 ve a 70% le. Htehˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw 80% ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve le hk'a caweh maˇ ve law mehˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ chehˇ heˆ law le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh hpehꞈ tawˆ la ve laꞈ tcuh laꞈ haˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ le gu hehˉ gu faˍ g'a taˇ tuˬ awˬ pon, mvuhˇ miˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw naꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve k'ai shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui le yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ RSV a naˍ k'oˆ ve le chi awˬ virus awˬ chiˇ hpoˆ hpoꞈ ve lawˆ naˍ ve a naˍ hpehꞈ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ naˍ jaˇ leh le naˍ jaˇ leh awˬ hawˇ ICU awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ ve laiˉ g'aˇ gaˬ chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ le laiˉ g'aˇ gaˬ peuˬ ceˇ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ naˍ ve ceˇ mehˍ le RSV a naˍ k'oˆ ve awˬ chiˇ hpoˆ hpoꞈ ve lawˆ naˍ ve le maˇ awˬ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ a shaꞈ ngaˇ hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ geh awˬ ceˇ le hawˬ naˍ chiˆ naˍ kaˇ naˍ chiˆ naˍ te leh awˬ chiˇ hpoˆ hpoꞈ ve lawˆ ve le chi hk'e hpehꞈ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ shaˉ g'awˬ maˇ g'a le awˬ chiˇ hpoˆ loꞈ-e ve htaꞈ pa taw, hawˇ ICU awˬ hk'aw lo loꞈ la ve kaꞈ, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ le shaˍ tiꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ g'a faˍ taˍ cawˇ ve yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ leh awˬ chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ ceˇ le kawˆ jaˇ. Chi teˇ hkui ve a naˍ k'o, a ma a ma naˍ a naˍ kaꞈ maˇ suhˍ le teˇ hkui k'o teˇ yaꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve le a loˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ kaꞈ, shaˉ g'awˬ haꞈ jaˇ mehˍ le teˇ ceuˬ teˇ yaꞈ a naˍ tawˆ la ve ceˇ k'oˆ k'o naˉ le hk'e k'o, chi teˇ hkui chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ k'oˆ ve naˉ le awˬ lawn k'o, chaw mawˇ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ceˇ k'oˆ ma naˍ maˇ jaˇ ve le chi teˇ hkui le tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ hui la chehˇ-oˬ ceˇ le hk'e k'o te te law k'o, le yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˍ-e te te k'o le RSV a naˍ-e kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ ceˇ mehˍ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ le a naˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ leh a naˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve htaꞈ pa taw, chaw mawˇ leh yaˇ ehˉ leh le a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ le maˇ hehnˇ ve htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn shaˍ taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, a lo a naˍ hko viꞈ awˬ pfuhˇ ma kaꞈ teˇ yaꞈ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la-oˬ ceˇ k'oˆ ma, a lo teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo k'oˆ kaꞈ a lo a naˍ kaꞈ teˇ tcuhˉ teˇ yaꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve g'a mawˬ ve le awˬ pfuhˇ ma teˇ yaꞈ le k'awꞈ hpehꞈ tawˆ k'ai-oˬ ceˇ. A naˍ hko viꞈ chi kaꞈ le miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇ miˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ naˍ chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ le a naˍ hko viꞈ kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ le chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpu shi vuiˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh le teˇ law k'awꞈ k'ai sha le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, โครงการคนละครึ่ง k'oˆ ve awˬ lawn chi kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ pawˆ yuˬ veu laˇ leh k'awꞈ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ hk'a dehꞈ maˇ na cehˬ daꞈ heˆ law le. โครงการคนละครึ่ง chi awˬ le 10 ha pa htaˇ taˍ hpaw leh ลงทะเบียน tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui maˇ hpaw heˆ Le laiˉ g'aˇ tiˉ na laˇ ve ngaˬ geh awˬ le teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ hk'awꞈ laˇ k'o e, hk'awꞈ laˇ maˇ peuˬ le. Chaw maˇ jaˇ le hk'awꞈ laˇ paˍ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ te k'o hk'awꞈ laˇ maˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ sa taˇ chi g'a kaˇ ve law k'o, a tcuhˉ chehˇ piˇ aꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ geh awˬ na loꞈ la ve le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, โครงการคนละครึ่ง chi meh hk'aˬ htaˇ hk'aˬ kaꞈ ลงทะเบียน ve le, le hk'aˬ hk'e g'a te ve le k'oˆ leh le na loꞈ la ve chi teˇ hkui awˬ maˇ hpaw heꞈ le โครงการคนละครึ่ง ลงทะเบียน ve 10 ha pa htaˇ le hpaw tuˬ yoˬ ceˇ. 10 ha pa nyiˇ suhˉ teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo taˍ hpaw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o yaꞈ nyi คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo le รัฐสภา awˬ hk'aw lo yawˇ hui นโยบาย te k'ai tuˬ ve kanˉ hk'aˇ awˬ lawn hto tcuh peuˬ naˉ le hk'e k'o, โครงการคนละครึ่ง ve chi kaꞈ ครม. awˬ hk'aw lo maˇ g'a jeˬ chiˆ heꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu a ve hk'a suhˍ le โครงการคนละครึ่ง chi 10 ha pa nyiˇ suhˉ teˇ suhˉ htaˇ law k'o hpaw leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi teˇ hkui awˬ maˇ ลงทะเบียน kuiˬ awˬ ti maˇ hpaw heꞈ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ แอปเป๋าตัง yehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo download veu laˇ leh gu heh leh teh a hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a dehꞈ na heꞈ le, teˇ g'aˇ le le แอปเป๋าตัง yehˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Chi teˇ pawˆ โครงการคนละครึ่ง lehˬ le sehˆ pfuhˆ pehˬ taˍ ve yoˬ le sehˆ moˍ pehˬ a ve ceˇ. Hk'a dehꞈ na mehˍ le a ma te le k'oˆ k'o, teˇ hpaˍ law k'o maˇ na cehˬ ve htaꞈ pa taw le maˇ na g'a ve naˉ le. Hk'e k'o sehˆ pfuhˆ pehˬ taˍ ve ceˇ mehˍ le โครงการคนละครึ่ง sehˆ pfuhˆ ve awˬ hk'aw lo le awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ lehˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ moˍ ceˇ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ k'o บัตรคนจน cawˬ ve teˇ hpaˍ naˉ, chi ve teˇ moˍ awˉ lawˉ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. 13 laˬ g'aˇ cawˬ ve law mehˍ le บัตรคนจน awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ve 13 laˬ g'aˇ ceˇ. Chi teˇ hpaˍ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ ceˇ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ teˇ pawˆ teˇ nawˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 13 laˬ g'aˇ ve naˉ le hpu g'a yehˇ tuˬ ve 22,000 laˬ g'a yehˇ tuˬ ve ceˇ. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ lehˬ le โครงการคนละครึ่ง plus k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chaw ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ le. บัตรคนจน cawˬ ve teˇ hpaˍ naˉ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw le teˇ ha pa ve nawˬ hui mawˇ pa caˇ g'a chehˇ ve, teˇ g'aˇ ve a 300 baꞈ g'a chehˇ ve a heˆ leh le, oˇ ve hk'aw keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ ve 2,000 baꞈ g'a tuˬ awˬ pon le 300 baꞈ g'a chehˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, 1,700 baꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le บัตรคนจน cawˬ ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o le โครงการคนละครึ่ง plus le awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ 13 laˬ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le nawˬ hui htaꞈ teˇ g'aˇ ve a 1,700 baꞈ k'awꞈ keu htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ ve a 2,000 baꞈ g'a ve naˉ le 300 baꞈ g'a chehˇ-oˬ ve awˬ hk'aw lo 1,700 baꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ ceˇ. Le hk'e k'o chaw teˇ g'aˇ ve teˇ pawˆ ceh tiˉ keu laˇ ve ceˇ 1,700 baꞈ ve le teˇ ha pa le le keu laˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ ha pa ve 300 chaw le teˇ ha pa le le awˬ suhˉ le maˇ k'awꞈ g'awˆ ceh ceh law k'o hk'e te g'a k'ai heꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ 1,700 baꞈ ve chaw บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ e ceh tiˉ keu laˇ ve ceˇ 1,700 baꞈ le. Hk'e k'o chaw awˉ lawˉ teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ hpaˍ le maˇ g'a shuˍ shaꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ hui awˬ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Teˇ pawˆ tiˉ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo keu a laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o บัตรประชาชน yehˇ chehˇ ve a heˆ leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ moˍ le hk'e k'o nawˬ hui teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ law le shu keu a laˇ k'o mawˇ pa caˇ pa yehˇ ve ceh yoˬ. Le hk'e k'o chi teˇ moˍ naˉ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ kaꞈ ve teˇ moˍ hpaˍ k'ai-oˬ. 13 laˬ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Chi teˇ hkui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ naˉ le k'awꞈ peuˬ aˉ leh le k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ k'ai tuˬ heꞈ ve teˇ moˍ naˉ le chi teˇ moˍ law k'o g'a ลงทะเบียน tuˬ yoˬ le. G'a ลงทะเบียน tuˬ yoˬ mehˍ le. Chi ระบบภาษี awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve บัตรคนจน awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ chehˇ a ve teˇ moˍ htaꞈ le teˇ g'aˇ ve a 2,000 baꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 50 50 ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve naˉ le 2,000 baꞈ g'a tuˬ ve chi teˇ moˍ lehˬ k'awˇ laˬ g'aˇ hk'e cawˬ ve law ceˇ. Le 2,000 baꞈ g'a tuˬ ve teˇ moˍ naˉ le chaw บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ บัตรคนจน maˇ cawˬ ve teˇ moˍ naˉ le 50 50 ve awˬ hk'aw lo g'a yehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ ve a 2,000 baꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e te leh teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve a 200 baꞈ hk'e ceh yehˇ g'a ve ceˇ. Yehˇ ve awˬ yanˇ law k'o 11 ha pa taˍ leh 12 ha pa awˬ hk'aw lo yehˇ tcuh k'ai laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 10 ha pa awˬ hk'aw lo le chi teˇ moˍ lehˬ โครงการคนละครึ่ง แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a ลงทะเบียน ve yoˬ le. Baꞈ hk'aw co maˇ cawˬ ve teˇ moˍ naˉ le hk'e te leh ระบบภาษี awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve teˇ moˍ, 50 50 ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve naˍ baꞈ nyiˇ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo naˉ le hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ ve aꞈ 2000 baꞈ g'a ve yoˬ. Le hk'e k'o แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo le โครงการคนละครึ่ง nawˬ hui g'a ลงทะเบียน ve naˉ le hk'e k'o teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ k'oˆ ve le 50 50 ve awˬ hk'aw lo loꞈ e ve yoˬ. Le hk'e k'o 10 ha pa htaˇ le nyiˇ suhˉ teˇ suhˉ htaˇ leh taˍ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi teˇ hkui kanˉ hk'a gu chehˇ heꞈ ve naˉ le hk'e k'o chaw บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve teˇ moˍ leh le ระบบภาษี awˬ hk'aw lo maˇ geh a ve teˇ moˍ naˉ le chi kaꞈ 50 50 ve awˬ hk'aw lo piˇ laˇ leh yehˇ tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. G'a ลงทะเบียน ve le nyiˇ moˍ teˇ moˍ peuˬ aˉ leh shehˆ moˍ teˇ moˍ kaꞈ g'a ลงทะเบียน ve yoˬ. แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo โครงการคนละครึ่ง chi g'a ลงทะเบียน ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ moˍ law k'o ระบบภาษี awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ k'o kanˉ te caˇ leh ha pa hpfuhˇ g'a caˇ chehˇ ve teˇ moˍ law k'o le ha pa hpfuhˇ g'a ve ภาษี peuˬ lawˬ ve teˇ hk'ehꞈ maˇ gaˬ k'o maˇ g'a peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui ระบบภาษี le liꞈ teˇ hpaˍ g'a te shuˍ ve yoˬ. Le chi teˇ moˍ law k'o 60 40 ve aꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ moˍ awˬ hk'aw lo 11 laˬ g'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o teˇ g'aˇ ve aꞈ 2400 baꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Yehˇ ve law k'o teˇ nyi ve aꞈ 200 baꞈ awˬ leuˉ maˇ g'a k'ai ceˇ. Yehˇ ve awˬ yanˇ lehˬ 11 ha pa taˍ leh 12 ha pa awˬ hk'aw lo yehˇ tcuh k'ai laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ลงทะเบียน ve lehˬ 10 ha pa nyiˇ suhˉ teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo taˍ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ลงทะเบียน ve chi kaꞈ nyiˇ hk'aˇ cawˬ ve law le เว็บไซต์ le www.konlakhrueng.com k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o chi chi teˇ hkui ลงทะเบียน maˇ g'a heꞈ le ลงทะเบียน tuˬ law a loˍ ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ. Maˇ heˆ leh kaꞈ nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o le แอปพลิเคชัน เป๋าตัง awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน ve ceˇ mehˍ. Le แอปพลิเคชัน เป๋าตัง awˬ hk'aw lo naˉ le hk'e te leh แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo le electronic e-wallet k'oˆ ve awˬ hk'aw lo g'a caˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui ยืนยันตัวตน leh โครงการคนละครึ่ง chi haꞈ yuˬ leh yehˇ k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ nyiˇ hk'aˇ yoˬ le ลงทะเบียน tuˬ ve awˬ lawn teˇ hk'aˇ เว็บไซต์ www.konlakhrueng.com k'oˆ ve ceˇ chi teˇ hkui maˇ hpaw heꞈ le. Nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ แอปพลิเคชัน เป๋าตัง chi awˬ le ดาวน์โหลด veu laˇ leh teꞈ taˇ teh a hpehꞈ oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ลงทะเบียน maˇ g'a heꞈ le awˬ lawn k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล maˇ hpaw laˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o แอปเป๋าตัง meh hk'aˬ hk'e te ดาวน์โหลด ve le ceˇ a loˬ. Awˬ ha maˇ mawˬ a leh mehˆ suhˍ maˇ mawˬ a k'o hto maˍ laˇ ve kaꞈ hk'a cawˇ e haˍ ve k'oˆ ma. Saˍ leuˉ leh kaꞈ Laˇ huˍ chaw mawˇ law k'o liꞈ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw haˍ jaˇ le haˍ jaˇ le a loˬ. Shaˉ g'awˬ haˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o แอปเป๋าตัง ดาวน์โหลด veu laˇ leh โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ติดตั้ง ve mehˍ. Hk'aˬ hk'e g'a te ve le k'oˆ k'o le app le App Store maˇ heˆ kaꞈ Play Store hk'aw le iOS Android teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le nawˬ hui ca แอปเป๋าตัง k'oˆ ve le เป๋าตัง k'oˆ bvuhꞈ piˇ a le. Hk'e k'o nawˬ hui กดติดตั้ง hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o กดติดตั้ง ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ve บัตรประชาชน nawˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ g'a htawnˍ ve yoˬ le. เบอร์โทรศัพท์ g'a keu ve peuˬ a law k'o รหัส OTP piˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ยืนยันตัวตน kaꞈ g'a te ve mehˍ le. Teˇ hk'aˇ law k'o กรุงไทย Net k'oˆ ve awˬ hk'aw lo le รหัส OTP yuˬ leh ยืนยันตัวตน hpehꞈ ve ceˇ. Nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o mehˆ hpfuhˇ kaꞈ g'a สแกนหน้า ve ceˇ le. Hk'e te leh ยอมรับเงื่อนไข k'oˆ ve naˉ chi ve awˬ hk'aw lo g'a te k'ai heꞈ ve ceˇ. A loˬ le ngaˬ hui leh awˬ liꞈ shiˍ ve law k'o sha jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ maˇ shiˍ ve law k'o haˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ chi teˇ hkui shu maˇ hpaw heꞈ mehˍ le. 10 ha pa gaˬ la tuˬ ve shawˉ pawˍ le shawˉ pawˍ nyi suhˉ teˇ suhˉ hk'awꞈ nawˉ htaˇ taˍ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o law a loˬ naˉ le g'a toˉ g'a yehˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ โครงการคนละครึ่ง chi lehˬ awˬ lawn k'o นายกรัฐมนตรี le นายอนุทิน ชาญวีรกูล le รัฐบาล yawˇ hui teˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpu caw leh le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ teꞈ la nawˇ la g'a tuˬ awˬ pon โครงการคนละครึ่ง chi ve htaꞈ yehˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ htawˇ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ law na ve le. Hk'e k'o g'a kaˇ oˬ ve htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui โครงการคนละครึ่ง ลงทะเบียน kuiˬ maˇ hpaw heꞈ le law a heꞈ mehˍ. A muˍ sa taˇ teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ laˇ tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ maˇ na g'a maˇ na cehˬ daꞈ heꞈ ve htaꞈ pa taw le k'awꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o sha jaˇ ve teˇ moˍ chaw le Baˆ hk'oˆ cawˇ cawˬ ve teˇ moˍ sha jaˇ law le, nawˬ hui ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nyi law k'o g'a ลงทะเบียน ve ceˇ le. Hk'e k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve teˇ hpaˍ le, chi teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, 1700 baꞈ ve a, 300 baꞈ ve a, kaꞈ pawˇ a ve a k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o 2000 baꞈ ve naˉ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le, piˍ pa ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la ve law k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ ve laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hto laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Kanˉ te hk'a kaꞈ piˍ pa ve mehˍ le, teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ le, ngaˬ hui teˇ pawˆ meh kuiˬ neˇ นายก neˇ hk'aˬ nyi g'a g'a-oˬ le, เศรษฐา g'a u นายกอุ๊งอิ๊ง k'awꞈ te k'o chi teˇ hkui อนุทิน le, teˇ pawˆ meh kuiˬ ve kaꞈ le นายก shehˆ g'aˇ g'a ve a lo awˬ mehꞈ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ le, mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ ve dawˇ law jaˇ ve mehˍ le. Ngaˬ hui aˬ ma te le k'oˆ k'o, chi teˇ hkui g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ haˍ g'awˇ ve k'oˆ ma, ca g'a ve hpawˇ leh yehˇ ve hpawˇ maˇ hkui daꞈ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ jeˬ cha jaˇ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ le hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ caˇ awˬ yanˇ hk'aˇ suh g'aꞈ mi g'a tuˬ awˬ pon sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shi caˆ le, teˇ baꞈ ve aꞈ hkawꞈ meuˍ 100 gaˬ-oˬ ceˇ. Poˬ htoˇ poˬ htoˇ jaˇ mehˍ, shi caˆ le. Teˇ baꞈ ve aꞈ naˉ laꞈ piˍ shi laꞈ piˍ shi laꞈ kawꞈ te-oˬ ve teˇ moˍ naˉ le, teˇ baꞈ ve aꞈ hkawꞈ meuˍ 1000 gaˬ-oˬ ceˇ. Le yaꞈ hk'aˇ shi taˍ du law k'o, awˬ taˍ law k'o 59300 ceˇ. Oˬ, shi hpu g'a hteꞈ taˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Miˬguiˬ vuiˬ, shi vuiˬ ve law k'o le awˬ mehꞈ g'a kuiˬ teˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ kaˇ vuiˬ mawꞈ htawꞈ vuiˬ ve law k'o le sho-eˬ ve teˇ yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi vuiˬ laˇ leh shawˉ ca hk'awꞈ piˇ-a kaꞈ le awˬ piˍ hk'aˇ awˬ maˇ g'a ve lehˬ le, mawꞈ htawꞈ kaˇ yoˬ le. Awˬ mehꞈ maˇ cawˬ le shu ve hpawˇ ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ le taˇ kaˍ hpu taˇ kaˍ te gaˇ ve law k'o hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Shi vuiˬ ve laˇ miˬguiˬ vuiˬ yehˬ vuiˬ ve law k'o le awˬ mehꞈ g'a ve hpawˇ teˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu la leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ caˇ awˬ yanˇ hk'a suh chi hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ k'oˆ leh naˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui le, a naˍ hkoˇ ve awˬ pfuhˇ ma teˇ yaꞈ ceˇ k'oˆ ma สายพันธุ์ XFG k'oˆ ve ceˇ poˬ htoˇ chaw kaꞈ maˇ kaˇ muiˬ le. Awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ teˇ yaꞈ kaꞈ k'awꞈ tawˆ laˇ-oˬ ceˇ. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ. A lo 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 kawˆ jaˇ le. A naˍ naˍ beuꞈ kaꞈ teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ k'awꞈ pehˉ tawˆ la-oˬ k'oˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw le kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ mehˍ le. Miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo a naˍ naˍ beuꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ gaˬ la chehˇ-oˬ law mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ miˬ tcuhˉ le กัมพูชา hpawˇ kaꞈ a loˬ gawˬ maˇ g'a heꞈ behˍ le. Aˬ miˍ suhˍ htaw-a ve kaꞈ laiˉ suhˍ k'awꞈ g'a g'awˆ g'a heꞈ ve ceˇ k'oˆ ma le. A loˬ กัมพูชา chi kaꞈ taˇ te taˇ te k'oˆ kaꞈ maˇ na le. A loˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ kaꞈ laꞈ caˉ taˍ leh maˇ yaꞈ daꞈ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ a shu yawˇ mvuhˇmiˬ law k'o yawˇ shu maˇ g'a fawˉ mehˍ tuˬ awˬ pon naˉ le hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ sa taˇ le hk'a dehꞈ hpaw naꞈ le miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ. Hk'e k'o hpu shi ca haˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw le ma kaoˉ kanˉ ga caiˇ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ na heꞈ mehˍ. กรมการจัดหางาน hpawˇ le ma kaoˉ hpawˇ kanˉ ga caiˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpaw leh laˇ สมัคร ve ceˇ. Ha pa hpfuhˇ po htoˇ k'ai gaˇ caꞈ neˬ, ha pa hpfuhˇ teˇ ha pa ve 96,868 baꞈ ceˇ. Aˬ ma kaˇ lehˬ le สำนักข่าวต่างประเทศ le กรมการจัดหางาน hpawˇ awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ le ma kaoˉ hpawˇ kanˉ ga caiˇ ve htaꞈ hpaw leh laˇ สมัคร ve ceˇ. Ha pa hpfuhˇ lehˬ le mvuh jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ law k'o 96,868 baꞈ hk'a gaˬ g'a ve ceˇ. Le a shu a shu k'ai hpehꞈ ve คุณสมบัติ le aˬ ma aˬ ma g'a cawˬ ve na nyi shaˍ le. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le กรมการจัดหางาน hpawˇ leh บริษัท piˇ บริษัท le ma kaoˉ miˬ ve บริษัท htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ yaˇ miˇ ma hawˉ hk'aˆ paˍ 12 g'aˇ hk'e hpaw leh laˇ สมัคร ve ceˇ. Ma kaoˉ awˬ kanˉ ga caiˇ ve ha pa hpfuhˇ 96,868 baꞈ a loˬ ha pa hpfuhˇ a k'aw laˇ-oˬ k'ai gaˇ caꞈ le. Hk'e k'o คุณสมบัติ le g'a cawˬ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na le. Yaˇ nehˬ a shaꞈ 21 hk'awꞈ taˍ leh 35 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ ceˇ. Ngaˬ hui hk'e k'o shu maˇ heuˆ laˇ-oˬ le, 40 awˬ hk'oˆ k'ai-oˬ naˉ, shu maˇ heuˆ laˇ-oˬ le. 21 taˍ leh 35 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ htaꞈ haꞈ yuˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o yaˇ miˇ ma law k'o poˬ htoˇ ngaˬ hui k'o mvuh ve kaꞈ maˇ gaˬ le. 150 cawˬ ve shu haꞈ ve kaꞈ le mvuh ve hpawˇ kaꞈ 165 centimeter awˬ hk'oˆ ceˇ. Le hawˉ hk'aˆ paˍ law k'o kaꞈ 175 centimeter ceˇ poˬ htoˇ awˬ hkaˆ daꞈ ve le uiˍ hk'e mvuh hk'oˆ ve chaw aꞈ heuˆ ve law mehˍ le ha pa hpfuhˇ daꞈ jaˇ dawˇ leh a. Hk'e k'o hpaw leh laˇ saˍ maꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ lehˬ ha pa suhˉ hiˉ nyi taˍ leh 14 nyi, 10 ha pa awˬ hk'aw lo ceˇ le website le chi กรมการจัดหางาน hpawˇ loꞈ e leh nawˬ hui laˇ saˍ maꞈ hpehꞈ ve law mehˍ le website hk'aw lo loꞈ e leh saˍ maꞈ hpehꞈ ve law maˇ heˆ kaꞈ le awˬ lawn chi teˇ hpaˍ nawˬ hui maˇ na cehˬ leh hk'a dehꞈ maˇ sawˉ muiˉ daꞈ ve law k'o kaꞈ สำนักงานจัดหางานจังหวัด teˇ จังหวัด le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui loꞈ e leh ca na daꞈ e kaꞈ hpehꞈ aw ceˇ maˇ heˆ leh kaꞈ le สายด่วนกระทรวงแรงงาน hpawˇ ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 1506 le, 1506 teˇ g'aˇ leh nyiˇ teˇ peuˬ k'awꞈ nyi a ceˇ le naˍ baꞈ mehˆ สายด่วนกระทรวงแรงงาน hpawˇ ve nawˬ hui te k'ai leh na hpehꞈ ve yoˬ le. มาเก๊า มาเก๊า ceˇ มาเก๊า le kanˉ ga caˇ ve hpaw leh laˇ saˍ maꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ คุณสมบัติ g'a cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi chi hk'e ceh bvuhꞈ mawˬ k'oˆ ma, a shaꞈ 21 hk'awꞈ te leh 35 hk'awꞈ ceˇ. Yaˇ miˇ ma mvuh ve hpawˇ 165 centimeter awˬ hk'oˆ ceˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ 175 ceˇ. Le ha pa hpfuhˇ 98868 baꞈ ceˇ. Laˇ saˍ maꞈ ve ha pa suhˉ hiˉ nyi taˍ leh 14 nyi 10 ha pa awˬ hk'aw lo ceˇ. Poˬ htoˇ le awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ ve ceh heuˆ ve leh mehˍ le. Hk'e k'o website กรมการจัดหางาน ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui loꞈ e leh ca saˍ maꞈ e hpehꞈ ve ceˇ le. Mvuh ve hpawˇ kaꞈ le yawˇ คุณสมบัติ te a ve maˇ jaˇ law le hk'e k'o chi ve awˬ leuˉ a ma ma g'a yehˇ cawˇ ve awˬ maˇ k'awꞈ bvuhꞈ mawˬ k'oˆ ma chi hk'e ceh keu a laˇ ve le คุณสมบัติ le. Hk'e k'o รายละเอียด nawˬ hui leh awˬ mvuh ve hpawˇ le chi ve a shaꞈ leh mvuh ve hpawˇ shu k'oˆ a ve geh a ve law k'o naˉ le website กรมการจัดหางาน awˬ hk'aw lo ca nyi a nyi le รับสมัครไปทำงาน le พิเศษมาเก๊า เขตบริหารพิเศษมาเก๊า k'oˆ ve le oˇ teˇ hk'aˇ nyiˇ loꞈ e leh awˬ lawn teˇ hpaˍ ca nyi a nyi le. Hk'e k'o 12 g'aˇ ceh heuˆ ve ceˇ le. Ha pa hpfuhˇ tuˉ k'o cawˬ ehˉ daꞈ ve maˇ heˆ le teˇ ha pa ve a kaꞈ awˬ sehˉ kaꞈ gaˬ la yoˬ le 90000 hpaˆ k'oˆ a laˇ ve a loˬ mehˆ kaꞈ chi k'oˍ k'oˍ k'ai a paˆ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le a loˬ, a loˬ chi teˇ suhˉ k'o g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ jeˇ heˆ k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˇ nyi k'e, hkawꞈ nyi k'e, le suhˉ nyi k'e, aˉ nyi k'e, aˉ nyi kaꞈ kaˉ lawˬ jeˇ a ve le ngaˬ le. A loˬ, k'e jaˇ leh kaˉ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a jeˇ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo a loˬ hk'a caweh huiˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ teˇ ceuˬ le le kaꞈ naˉ le, yawˇ ve yawˇ awˬ yanˇ cawˬ ve le. Chi hk'e te huiˍ aˉ k'o g'aˇ g'a k'awꞈ jehˇ tuˬ dawˇ law ve naˉ le. Hk'e k'o le, chi kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu la leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ poˬ htoˇ Facebook paˇ awˬ meh 1900 g'aˇ gaˬ la law awˬ bon uiˍ jaˇ le. Facebook paˇ awˬ kaꞈ, YouTube paˇ awˬ kaꞈ 889 g'aˇ taˆ la law awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le a loˬ baꞈ te ve awˬ lawn chi kaꞈ, a loˬ รายละเอียด le awˬ hk'aw pehˇ jaˇ heˆ law awˬ yaw yehˆ le a loˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย tawˆ la ve toˉ k'o cawˬ ehˉ sha ve maˇ heˆ le. A loˬ awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ te ve awˬ hk'aˇ k'o e, a loˬ awˬ yaw yehˆ maˇ ve k'oˆ poˬ htoˇ le, piˇ tuˬ k'o e, haˆ piˇ a k'o kaꞈ poˬ k'oˆ ma le, aˬ ma te hk'e caw caw suꞈ shaꞈ naˍ maˇ suꞈ le ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ mehˍ le chaw le. Le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw chehˇ laˬ mawˬ ve chaw a law k'o, haˆ piˇ a kaꞈ poˬ k'oˆ ma le, ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˆ te tcuh k'oˆ kaꞈ, haˆ te piˇ k'oˆ kaꞈ le, g'a kuiˬ awˬ hk'aˇ maˇ mawˬ le. K'oˆ a ve toˉ k'o tawˇ hkawˇ toˉ k'o daꞈ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ te ve taˇ heˆ le, peuˬ daꞈ jaˇ mehˍ le. A loˬ baꞈ te ve kaꞈ hk'a caweh haˍ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, มติ ครม. 29 nyi 10 ha pa ve chaw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ nyi awˬ haˉ lehˬ neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 6 ha pa htaˇ peuˬ ve ceˇ. Le a loˬ, มติ ครม. 29 ve chi le neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 6 ha pa peuˬ e k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui baꞈ ca te ve awˬ hk'aw lo le, chi teˇ pawˆ baꞈ te ve nyiˇ moˍ cawˬ ve law, baꞈ tehˬ ma te piˇ ve chaw, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo paw a ve k'oˆ ve ใบเกิด cawˬ ve teˇ moˍ le, chi kaꞈ baꞈ tehˬ ma te piˇ ve, liꞈ hiˉ awˬ a ve ปริญญาตรี hiˉ awˬ kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo paw a ve ใบเกิด ca maˇ g'a heˆ k'o, baꞈ tehˬ ma k'awꞈ lawˬ maˇ g'a k'oˆ le. Le a loˬ haꞈ jaˇ le, awˬ awˬ hk'aw keu a ve maˇ jaˇ heˆ law le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'awꞈ teh ve เงื่อนไข k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le k'awꞈ nyi heˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ moˍ law k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ paw a le, hpaˇ maˆ te a ve chi hk'e teˇ hpaˍ yaꞈ hk'aˇ loꞈ la mawˬ ve 15 hk'awꞈ chehˇ a ve, chi teˇ moˍ law k'o le หมายเลข 8 le บัตรสีชมพู บัตรต่างด้าวถาวร k'oˆ ve le, ทวีป 17 le ทวีป 17 k'oˆ ve awˬ hk'aw lo g'a ve naˉ. Chi ve law k'o kaꞈ le daꞈ ve hpawˇ cawˬ law le, chi ve kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, บัตร maˇ cawˬ ve aꞈ kehˉ le chi ve kaꞈ hkehˇ a mehˍ le awˬ lawn k'o ngaˇ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ law k'o บัตร hpfuhˇ e ve lawˬ tuˬ a hkawnˍ cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o chi ve law k'o kaꞈ nawˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ awˬ k'e kaꞈ hpehꞈ ve law le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ k'e hpehꞈ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hpawˇ kaꞈ k'e hpehꞈ le, peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui cawˬ ve บัตรหมายเลข 0 kaꞈ le 089 kaꞈ 00 kaꞈ k'awꞈ cawˬ e, a loˇ awˬ yawˇ yehˆ peh jaˇ le ca k'oˆ kaꞈ maˇ peuˬ le, บัตร te ve k'oˆ a laˇ k'o oˉ k'oˍ kaꞈ naˍ jaˇ-oˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o le nawˬ hui kaꞈ awˬ lawn hk'a dehꞈ ca g'aw nyi leh ca te le. Hk'e k'o บัตร te ve awˬ hk'aw lo kaꞈ บัตร nawˬ hui g'a ve chi teˇ hkui cawˬ ve บัตร kaꞈ te leh le laꞈ htaˇ g'a yehˇ ve chaw le. Hk'e k'o ทร 38 กข kaꞈ le hk'e te leh แบบ 89 kaꞈ ทะเบียนสำรวจ le chi teˇ hpaˍ kaꞈ g'a yehˇ ve law a loˬ. ทะเบียนสำรวจ le แบบ 89 chi ve nawˬ hui mehˆ ve law k'o kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ สำรวจ ve hk'aˬ kaꞈ te k'o kaꞈ teˇ hk'aˇ g'a k'oꞈ e ve law mehˍ le. A loˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ le maˇ nga e k'oˆ ve chi ve aꞈ laˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ shu k'oˆ a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh geh a ve law k'o hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te le. Teˇ pawˆ e ceh tiˉ te ve mehˍ le, บัตร te ve teˇ hkui teˇ hkui e te ve maˇ heˆ. Teˇ pawˆ te leh g'a laˇ k'o le, teˇ co e g'a yehˇ ve htaꞈ pa taw le hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te le awˬ lawn k'o, บัตร maˇ cawˬ law k'o, hpu shi ca kaꞈ haˍ ve, kanˉ ca te caˇ kaꞈ haˍ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve kaꞈ le g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ hk'ehꞈ taˆ e tuˬ ve kaꞈ haˍ ve le, บัตร cawˬ laˇ k'o kanˉ te caˇ kaꞈ sha, hpu kaꞈ ca g'a le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ ca g'a, hk'aˬ hk'e kaꞈ hpehꞈ le. Hk'e k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ บัตร maˇ cawˬ law k'o lehˬ le, aˬ ma aˬ ma shu g'a kaꞈ maˇ g'a ve le. Hk'e k'o awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, chi teˇ pawˆ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o, hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te le. Paˍ haˉ lehˬ cawˬ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ paˍ haˉ k'oˆ ve chaw le, g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ neˇ hui kaꞈ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma teˇ hpaˍ cawˬ la ve mehˍ le. Yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ piˇ k'o naˉ le, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve chaw law k'o hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e yaꞈ puiˉ haˉ le comment g'aw a shaˍ le comment kaꞈ maˇ g'a g'aw ve laiˉ haˉ gaˬ-oˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ ti shehˆ pawˆ teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ heˆ mehˍ le awˬ ti leuˉ a heˆ teˇ miˆ, teˇ miˆ ceˇ teˇ lawˇ ve 3000 baꞈ le teˇ lawˇ ve ngaˇ miˆ cawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o shehˆ nyi shehˆ haˉ hawˇ ve 17 nyi taˍ le 19 nyi teˇ ha pa January ha pa awˬ ti nuˇ awˬ ciˇ haiˉ awˬ mehˍ le ศูนย์ราชการจังหวัด ciˇ haiˉ awˬ hk'aw lo a nyi hk'awꞈ teˇ hk'aˇ awˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le leuˉ a heˆ mehˍ 150 lawˇ hk'e cawˬ ve yoˬ le leuˉ a heˆ. Hk'e k'o awˬ meh haˉ keu la le chi teˇ hkui cawˬ a heˆ mehˍ le peuˬ a laˇ k'o peuˬ a laˇ k'o peuˬ e ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ meh haˉ keu la tehꞈ k'oˆ leh le leuˉ a heˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ lawn teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o a loˬ yaꞈ nyi computer a tcuhˉ nyi jaˇ leh mehˆ suhˍ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ computer chi mehˆ suhˍ nyi jaˇ k'o awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o maˇ kehˬ le hk'aˬ hk'e kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˍ jaˇ ve le uˉ hpu hpeuˆ ve chi hk'e teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ ve law k'o sha geh hk'e jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve cawˬ ve le chi ve law k'o le awˬ g'uiˬ cawˬ ve le sehˉ piˇ a k'o le gawˬ e te hpehꞈ loꞈ e ve le neˇ nawˇ e kaꞈ maˇ k'ai yawˇ hk'aˇ yawˇ cheꞈ loꞈ e ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˍ k'o le hk'aˬ kaꞈ naˍ k'o kaꞈ yoˬ le uˉ hpu hpeuˆ maˇ e keh hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le chi ve sehˉ a leh hk'e te yeꞈ piˇ a le maˇ naˍ jaˇ heˆ htaˇ le ngaˬ kaꞈ g'a te chehˇ mehˍ le cheꞈ. Kanˉ te huiˍ jaˇ computer nyi jaˇ laˇ k'o le chi sehˉ leh le chaw teˇ hk'aˇ hk'e te nyiˇ yeꞈ piˇ a le uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˍ chehˇ ve uˉ hpu hpeuˆ ve le chi teˇ hpaˍ hkehˇ awˬ mehˍ le ca hpiˆ ca yaꞈ hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ te leh uˉ k'oˍ meuˍ ve kaꞈ le kaˇ bvuhˆ ve kaꞈ le hk'e te sehˉ leh yeꞈ piˇ a le hk'e te leh chaw hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ mehˉ k'awꞈ kaꞈ hehˉ keu ehˉ beuˬ hk'e k'o sehˉ a leh hk'e te yeꞈ piˇ a le hkehˇ awˬ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o kaˇ bvuhˆ uˉ k'oˍ meuˍ ve kaꞈ hkehˇ awˬ le chaw ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve naˉ le hk'e te leh teˇ maˬ law k'o awˬ g'uiˬ le bawˆ sehˉ tuˬ ve le. Chaw ngaˬ te leh yehˇ chehˇ mehˍ le. Chi teˇ maˬ law k'o bawˆ sehˉ tuˬ ve le, น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve le. Chi ve law k'o le, awˬ caˇ awˬ ma naˬ, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ le, tzuhˆ kaꞈ hkehˇ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ceh chi hk'e te bawˆ ve le che. Le, a loˬ, pyawˬ hawˉ jaˇ hk'e te bawˆ ve le. Chi teˇ pawˆ ngaˬ awˬ hoˆ naˆ tawˆ-e k'awꞈ pa ve, aˬ ma te le k'oˆ k'o, peuˬ laˇ htaˇ ve awˬ hoˆ chi hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ maˇ yiˍ daꞈ leh, awˬ g'uiˬ teˇ tawˆ la laˇ leh le, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hoˆ naˆ tawˆ-e pa ve mehˍ le. Hk'e te leh, ngaˬ geh laˬ ve mawˇ law k'o สติกเกอร์ hk'a dehꞈ nehˉ a ve le, haiˉ Laˇ huˍ yaˇ le. Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a dehꞈ nehˉ a ve mehˍ le. Chi le, teˇ kaw ve 250 baꞈ yoˬ le. A loˬ, chi sehˉ piˇ a leh mehˆ kaꞈ tcuhˉ k'awꞈ baw a paˉ le. Hk'e k'o, awˬ caˇ awˬ ma naˬ, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ le, chaw k'awꞈ mehˉ k'awꞈ hehˉ hkui hehˉ beuˬ hpehꞈ ve chi, chi teˇ maˬ hkehˇ jaˇ mehˍ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le che le. Ngaˬ kaꞈ g'a bawˆ sehˉ chehˇ ve, hk'e te bawˆ sehˉ a le, chaw k'awꞈ mehˉ k'awꞈ le, chaw computer nyi jaˇ ve creator teˇ moˍ le, Facebook g'a caˇ tuˬ, hpu g'a caˇ tuˬ te leh โทรศัพท์ nyi jaˇ ve teˇ moˍ chi le, te maw jaˇ laˇ k'o chi k'awꞈ caˇ chi heh kuˉ-e k'ai ve k'oˆ ma. Hk'e k'o chi k'awꞈ caˇ heh laˇ k'o, uˉ k'oˍ naˬ ve chaw taˆ la ve le, uˉ k'oˍ meuˍ ve hk'e k'ai ve mehˍ le, hehˉ kuiˬ hehˉ beuˬ te leh. Hk'e k'o chi ve bawˆ sehˉ leh yiꞈ piˇ a nyi le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hkehˇ awˬ mehˍ le, hkehˇ awˬ mehˍ le. Naˬ ve chaw law k'o na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Naˬ ve chaw ceh tiˉ naˆ tsuhˇ loˍ ve po htoˇ ngaˬ g'awˬ sehˉ yiꞈ piˇ leh zuhꞈ muiˉ kaꞈ geuꞈ jaˇ le. Hkehˇ awˬ mehˍ le, ngaˬ kaꞈ yehˇ chehˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo hkehˇ awˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o loˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Facebook paˇ awˬ kaꞈ 100 900 g'a hpaˆ le, YouTube paˇ awˬ kaꞈ 800 900 g'a taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Tawˇ yaw maˇ jaˇ kaꞈ huiˍ jaˇ, huiˍ jaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Aˬ moˍ sawˉ hpeuꞈ htaˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ le. A shaꞈ gaˬ la k'o huiˍ puiˉ jaˇ lawˬ le. Hk'e k'o a tcuhˉ g'a yawˇ k'ai tuˬ leh le, teˇ naˍ riˍ yaw maˇ g'aˇ law k'o teˇ hkawehˇ naˍ riˍ le. Hk'e k'o chaw liꞈ hkawˇ maˇ hpaw leh le, tawˇ teˇ yaw leh naˉ hk'a caweh heh tehꞈ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh haꞈ shaˉ piˇ mehˍ.